miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. Nadszedł ten upragniony dzień. Stoimy u stóp Boga i radość przepełnia nasze serca. Dziś przyjmiemy po raz pierwszy Pana Jezusa w Komunii Świętej. W tej doniosłej chwili prosimy Ciebie, czcigodny księże proboszczu, byś na ołtarzu razem z chlebem i winem złożył nasze życie, nasze rodziny, nasze radości i smutki. Prosimy, byś złożył naszą przyszłość, nieznane jutro i proś dobrego Boga, by zachował nas od wszelkich niebezpieczeństw i zła, które nas otacza. Również was, kochani rodzice, krewni nauczyciele i wszyscy zebrani w kościele, zapraszamy na wspólną modlitwę w naszej intencji, abyśmy dochowali wierności Bogu i łasce Bożej wytrwali do końca życia. Kochane dzieci, z wielką radością gromadzimy się dzisiaj na waszej uroczystości pierwszej Komunii Świętej. Przyjmijcie dzisiaj do swojego serca Pana Jezusa po raz pierwszy, aby czynić to już do końca waszych dni. My, kapłani, wasi rodzice, goście, ogarniamy was naszą modlitwą. Nie wszyscy możemy być obecni w kościele. Wielu waszych bliskich jest na zewnątrz kościoła. Mogą tam również uczestniczyć we mszy świętej. Szczególnie zachęcam do udziału we mszy świętej w okolicy Krzyża Papieskiego, Groty Matki Bożej. Tam będzie również udzielana Komunia Święta, abyśmy wszyscy dzisiaj mogli ofiarować naszą modlitwę, także i naszą Komunię Świętą w intencji was, kochane dzieci. Potem mszę świętą sprawujemy w waszej intencji. Abyśmy mogli godnie przyjmować Pana Jezusa w Komunii Świętej, oczyśćmy nasze dusze z grzechu, czyniąc akt pokuty. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się. Zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy w tych radosnych dniach gorliwie oddawali cześć Chrystusowi zmartwychwstałemu. Niech misterium paschalne, które wspominamy, przemienia nasze życie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieku. W tym objawia się miłość Boga ku nam,
że zesłał Syna swojego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za grzechy nasze. Oto Słowo Boże. Z Duchem Twoim.